vildum stuðla samræði í aðdraganda þessara kosninga. Hvað svo sem fólk kýs á endanum, þá nauðsynlegt að allir átti sig á mikilvægi forsetaembættisins. Ólaf Ragnar Grimsson 69 ára. Hann með BA-gráðu í hagfræði og stjórnmálafræði frá háskólanum í Manchester og doktorspróf í stjórnmálafræði frá sama skóla. Ólaf Ragnar var kjörinn forseti Íslands árið 1996 og hefur því setið fjögur kjörtímabil í embætti. Ólafur Ragnar Grimsson verður í ítarlegu viðtali klukkan 10:30 í kvöld. Þannig að þó það væri bara það eitt sem maður fær við að fara í þessu kosningabaráttu, óháð úrslutunum, það þessi bjartsýna sýn á það hvað þessi þjóð getur mikið, hvað hún að gera mikið og hver nýsköpunin á fjölmörgum sviðum sterk. Fylgist með baráttunum bessastaði hér á RÚF.